إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فقد رأيت أن يكون عنوان هذه المحاضرة ونحن نستقبل ضيفا عزيزا لا يفد إلا مرة في العام تشرئب إليه أعناق المؤمنين وتتلهف إلى قدومه وحضوره، ويتعبد المؤمنون ربهم بتحري هلاله، وهو لا أقول من أعظم مواسم الخير، بل هو أعظم مواسم الخير على الإطلاق. ذلك الضيف العزيز والوافد الكريم إنه شهر رمضان، كما أخبر ربنا عز وجل عنه حيث رفع قدره وأعلى في الخافقين ذكره، وذكره في أشرف كتاب، وذكره على لسان أشرف نبي، واختص به أمة الإسلام من دون الأمم. أضل الله عنه الأمم وهدى إليه أمة الإسلام. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. هذا الشهر العظيم الذي جعل الله صيامه فريضة، بل ركنا من أركان الإسلام وأحد مبانيه العظام، وجعل الله قيامه نافلة. فقال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. هذا الوافد الكريم ينبغي أن نفرح بقدومه ولا تضيق قلوبنا بقدومه، إنما يفرح بقدومه المؤمنون ويتضجر من قدومه المنافقون، فيفرون منه مذعورين إلى خارج البلاد كي لا يضيق عليهم رمضان شهواتهم. أما المؤمنون
فإنهم يفرحون ويستبشرون به ويهنئ بعضهم بعضا بقدومه، يهنئ بعضهم بعضا بقدومه. فقد هنأ النبي صلى الله عليه وسلم وكان يهنئ أصحابه بقدوم رمضان، حيث كان يقول لهم: أتاكم رمضان شهر مبارك. هذا هو الصحيح، شهر مبارك، لأن الله أنزل فيه القرآن، ولأنه شهر الرحمة والغفران، وشهر العتق من النار، كله رحمة وكله مغفرة وكله عتق من النار في كل لياليه، كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم: لله عتقاء في رمضان وذلك في كل ليلة. ليس كما يشاع بأنه فقط أوله مغفرة، أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار، لا، بل كله رحمة وكله مغفرة وكله عتق من النار. كيف وفيه تفتح أبواب السماوات فينادي مناد من السماء: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. توقف يا باغي الشر، توقف، لا تصنع الشر في رمضان، ولا تفكر في فعل الشر في رمضان، لأن رمضان فرصتك ومناسبتك، لأن شهر رمضان موسمك، موسم تضاعف فيه الحسنات وتكفر فيه السيئات وتقال فيه العثرات، تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران وتصفد فيه الشياطين أو مردة الشياطين حتى لا تخلص إلى الناس. تضاعف فيه الأعمال. فيه ليلة من حرمها حرم الخير كله، ألا وهي ليلة القدر. من حرمها حرم الخير كله، فضلها الله على 1000 شهر. أتدرون كم من السنين، كم 1000 شهر تعدل من السنين؟ إنها تعدل 80 سنة. إنها تعدل حياة رجل صالح معمر لا يفتر عن ذكر الله، يصوم رمضان نهارا ويقوم ليله قياما، ولا يترك عملا صالحا إلا يقوم به. وكم ممن يضيع هذا الموسم العظيم، وكم ممن يفرط في هذا الأجر الجزيل. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. فماذا أعددنا لاستقبال هذا الموسم الطيب المبارك؟ وماذا أعددنا ضيافة لهذا الوافد الكريم؟ هذا ما سنعرفه بعد الترجمة.
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimat hadirin yang dirahmati Allah Azza wa Jalla, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan yang berbahagia ini kita didatangi oleh salah seorang ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah yang kita kenal, dan beliau secara ringkas saya katakan mengawali khutbahnya dengan khutbatul hajah dan membacakan 3 ayat yang perintah untuk bertakwa kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala. Lalu beliau mengatakan, aku melihat tema kajian kita pada kesempatan malam ini adalah tentang bagaimana kita menyambut tamu yang mulia yang datang hanya sekali setahun. Leher-leher orang beriman menengoknya dengan penuh kegembiraan, dengan senang menanti tibanya bulan yang mulia ini, yang di dalamnya orang-orang beriman beribadah kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala, menanti kapan munculnya hilal bulan Ramadan. Aku tidak mengatakan dia adalah musim yang besar untuk beribadah kepada Allah dan musim kebaikan, tetapi dia adalah musim yang terbesar, musim berbuat kebaikan. Di dalamnya Allah Azza wa Jalla berikan banyak kebaikan. Dia adalah tamu yang mulia. Dia adalah bulan Ramadan. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberitakan kepada kita, Allah mengangkat nilai dan derajat Ramadan ini di atas bulan-bulan yang lainnya, yang telah disebut oleh Allah Tabaraka wa Ta'ala dalam kitab yang paling mulia dan disebut oleh Rasulnya yang paling mulia, yang dikhususkan oleh Allah Tabaraka wa Ta'ala bagi umat yang paling mulia, itu umat Islam, yang umat-umat sebelumnya tersesat padanya, dan Allah menunjuki umat Islam kepada bulan yang mulia ini. Allah Tabaraka wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran yang artinya bulan Ramadan. Padanya Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia. Di dalamnya ada penjelas-penjelas dan bukti-bukti kebenaran dari Allah Tabaraka wa Ta'ala. Bulan yang mulia ini adalah bulan yang agung, tamu yang mulia, yang Allah Tabaraka wa Ta'ala perintahkan kita, wajibkan kita untuk berpuasa di siang harinya, dan disunahkan bagi kita untuk sholat pada malam harinya, sebagaimana dalam sabda Rasulullah SAW yang artinya, barang siapa yang berpuasa bulan Ramadan karena dorongan iman dan mengharapkan ganjaran pahala dari Allah Tabaraka wa Ta'ala, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Kemudian juga dalam hadis yang lain Rasulullah SAW bersabda yang artinya, barang siapa yang salat di malam Ramadan karena dorongan iman dan mengharapkan pahala dari Allah Tabaraka wa Ta'ala, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Tamu yang mulia ini mewajibkan kita untuk berbahagia dengan tibanya dan datangnya. Janganlah hati kita merasa sempit dengan tibanya Ramadan. Bulan yang mulia ini akan disambut gembira ria oleh orang-orang beriman, dan akan merasa sempit hati dan sakit hati apabila didatangi oleh Ramadan akan hatinya orang-orang yang munafikun, orang-orang munafik. Hati orang munafik terasa sempit, bahkan mereka lari keluar dari negeri mereka agar mereka tidak tersakiti dan tersempiti dengan datangnya bulan Ramadan yang akan mencegah syahwat-syahwat mereka. Orang-orang beriman hendaklah dia berbahagia dan bergembira dengan tibanya bulan ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengucapkan selamat dan berita gembira bagi para sahabatnya dengan tibanya bulan yang mulia ini, sebagaimana dalam sabda beliau yang artinya, telah datang kepada kalian bulan Ramadan
bulan yang penuh dengan keberkahan. Bulan yang diberkahi oleh Allah Azza wa Jalla. Kenapa? Karena Allah Tabaraka wa Ta'ala menurunkan di dalamnya Al-Quran. Bulan ini adalah bulan yang penuh dengan ampunan, kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan dimerdekakan hamba-hambanya dari api neraka. Maka bulan ini semuanya adalah bulan ampunan, bulan rahmat Allah Tabaraka wa Ta'ala, dan pemerdekaan hamba-hambanya dari api neraka. Setiap malam akan ada dimerdekakan dari api neraka, sebagaimana dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini dikatakan oleh beliau, yang artinya Allah Azza wa Jalla memerdekakan hamba-hambanya di bulan Ramadan. Pemerdekaan itu diadakan oleh Allah setiap malam, bukan seperti apa yang tersebar dan terkenal di kalangan kaum muslimin. Suatu hadis yang dikatakan bulan Ramadan awalnya adalah rahmat, dan tengahnya adalah ampunan Allah Azza wa Jalla, dan 10 terakhirnya adalah pembebasan dan pemerdekaan dari api neraka. Tidak demikian, tetapi kita katakan bahwasanya Ramadan itu semuanya adalah bulan kasih sayang Allah, semuanya adalah ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, semuanya adalah pemerdekaan dari api neraka. Bagaimana tidak? Allah Azza wa Jalla membuka pintu-pintu langit, lalu malaikat menyeru. Allah Azza wa Jalla menyeru dengan mengatakan, ya baghiyal khair, wahai orang-orang yang cinta dan suka terhadap kebenaran, akbil, mari segera laksanakan dia. Wa ya baghiyasy syarr, wahai pencinta keburukan dan kejelekan, aksir, tahan diri kalian, jangan lagi berbuat keburukan di bulan ini. Akhwan fiddin rahimani wa rahmakumullah. Dikatakan di sini, orang berbuat baik mari segera berbuat kebaikan, cinta kebaikan mari segera berbuat. Tapi yang orang bersuka berbuat keburukan, jangan pernah berbuat dan jangan pernah berpikir untuk berbuat keburukan di bulan ini. Ramadan adalah kesempatan dan waktu dan musim yang di dalamnya Allah Azza wa Jalla lipat gandakan amal kebaikan, dan dihapusnya segala dosa-dosa oleh Allah Azza wa Jalla, dan ditutupnya kesalahan-kesalahan. Dibuka oleh Allah Azza wa Jalla pintu-pintu surga, dan ditutup oleh Allah Tabaraka wa Ta'ala pintu-pintu neraka. Kemudian Allah Azza wa Jalla akan membelenggu syaitan-syaitan. Dalam riwayat yang lain akan membelenggu setan-setan yang jago, yang hebat permusuhannya terhadap manusia. Agar apa? Agar jangan dia mengganggu manusia ini dari peribadatan kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sungguh Allah Azza wa Jalla melipat gandakan amal kebaikan di bulan Ramadan. Bahkan ada satu malam yang mana siapa yang terlewatkan dari malam tersebut, maka sungguh dia telah terlewatkan dari seluruh kebaikan, yaitu malam Qadar. Allah Azza wa Jalla memuliakannya apabila seseorang beramal di dalamnya. Berapa keutamaannya? Yaitu 1000 bulan. Tahukah kita kira-kira 1000 bulan itu berapa tahun? Yaitu 80 sekian tahun. Yang mana ukurannya sama dengan kehidupan seorang laki-laki yang soleh, yang diberi umur panjang oleh Allah Tabaraka wa Ta'ala, yang mana kehidupannya tidak pernah sunyi dari zikrullah Azza wa Jalla, penuh dengan ketaatan kepada Allah Azza wa Jalla. Siangnya berpuasa, malamnya dia sholat berdiri di hadapan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Maka siapa yang menyia-nyiakan musim ini, sungguh dia telah kehilangan pahala dan ganjaran yang begitu besar. Allah Tabaraka wa Ta'ala sebutkan dalam satu surat yang artinya sesungguhnya kami telah menurunkannya pada malam Qadar. Tahukah engkau apa itu malam Qadar? Malam Qadar adalah lebih baik dari 1000 bulan. Di dalamnya atau padanya di malam tersebut malaikat turun dan roh pun turun dengan izin dari Allah Tabaraka wa Ta'ala, membawa dan penuh dengan keselamatan dan ketentraman sampai terbitnya fajar.
Apa yang kita telah siapkan wahai kaum muslimin untuk menyambut bulan yang mulia ini? Musim yang sangat indah dan penuh dengan keberkahan dan amal-amal kebaikan. Apa yang kita suguhkan terhadap tamu yang mulia ini? Ini yang akan kita jelaskan setelah kita mendengarkan terjemah yang kami bawakan ini. Tafadhal. خص الله هذه الأمة المرحومة التي هي خير أمة أخرجت للناس بخصائص ليس لغيرها من الأمم، وفضلها على سائر الأمم. أعمارها قليلة لكن أعمالها كثيرة. جعل الله البركة في أعمارها وفي أعمالها. أعمار أمتي كما يقول عليه الصلاة والسلام: أعمار أمتي بين 60 و70، وقليل من يجوز ذلك، يعني يتجاوز ذلك، لكن تأتي يوم القيامة بحسنات كالجبال وموازين مثقلة بالحسنات والصالحات والطاعات. فجعل الله عز وجل لهذه الأمة مواسم خيرات وأزمنة وأمكنة، أزمنة شريفة وأمكنة شريفة. أمكنة شريفة كمكة بيت الله الحرام، والمدينة المسجد النبوي والمسجد الأقصى، تشد إليها الرحال وتضاعف فيها أجور الصلوات. أزمنة شريفة. وكليلة القدر وشهر رمضان والعشر الأواخر من رمضان والعشر من ذي الحجة والمحرم ويوم عرفة صياما لغير الحجيج، ووقوفا للحجيج على عرفات ذاكرين مهللين ملبين، وليلة النصف من شعبان، ويوم الجمعة وليلة الجمعة والاثنين والخميس والأيام وستا من شوال والأيام البيض التي هي 13 و14 و15 من كل شهر عربي. أزمنة شريفة وأمكنة شريفة تضاعف فيها الأجور، تضاعف فيها الحسنات، تكفر فيها السيئات، تقال فيها العثرات، تغفر فيها الذنوب في الثلث الأخير من الليل، حينما ينزل الرب جل جلاله إلى السماء الدنيا نزولا كما يليق بكماله وعظمته لا يكيف، فيقول: أنا الملك، هل من سائل فأعطيه، هل من مستغفر فأغفر له. فأعمار هذه الأمة قليلة لكن أعمالها كثيرة. إذا كان ليلة القدر لهذه الأمة تعدل عبادة 1000 شهر، يعني أكثر من 84 سنة، من أحيا هذه الليلة وفق السنة لا وفق البدع، وفق بعض المبتدعة الذين يظنون أن ليلة القدر هي ليلة للعب والرياضة وأكل الحلوى وإلقاء القصائد والركض في المسجد والسهر إلى صلاة الفجر من غير إحياء حقيقي بقيام وذكر وتلاوة للقرآن. فإن هذه الليلة المباركة تعدل هذه السنين الطويلة الكثيرة. إذن هذه الأمة أعمالها كثيرة ولو كانت أعمارها قصيرة،
لكن أعمالها كثيرة تسبق الأمم التي كانت تعمر مئات السنين. الأمم السابقة كانت تعمر، الواحد منهم يعمر. إذا كان نوح عليه السلام مكث في قومه 1000 سنة إلا 50 عاما في الدعوة إلى الله، فكم عاش نوح عليه السلام؟ 950 سنة وهو يدعو إلى الله. فأمة محمد صلى الله عليه وسلم لم تكن تعمر كأمة نوح أو الأمم السابقة، لكن أعمالها مباركة وأعمالها طيبة وأعمالها كثيرة. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن لله في أيام دهركم نفحات فتعرضوا لها. إن لله في أيام دهركم نفحات فتعرضوا لها. وهذا الشهر الذي نستقبله وننتظره بشوق فيه نفحات كثيرة، نفحات إيمانية، نفحات قدسية كثيرة. ولهذا كان صلى الله عليه وسلم يدعو ويقول: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. فإذا بلغك الله رمضان فقد أنعم الله عليك بنعمة عظيمة لا يعدلها شيء. إذا بلغك الله رمضان، كم منا الآن يتمنى أن يبلغ رمضان؟ لكن هل نعلم وهل عندنا علم اليقين أننا سندرك رمضان؟ لا ندري، لكننا ندعو الله سبحانه وتعالى ونقول: اللهم بلغنا رمضان وأعنا على صيامه وقيامه وبارك لنا فيه. هذه الدعوة ينبغي جميعا أن ندعو بها حتى نشهد رمضان، كما قال الله تعالى: فمن شهد منكم الشهر فليصم. وقال عليه الصلاة والسلام: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غم عليكم فأكملوا العدة. لماذا شرع الله لنا الصيام؟ لماذا كتب الله علينا الصيام؟ بينه ربنا عز وجل في الآية حينما قال: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إذن فرض الله وكتب الله علينا الصيام لننال به تقوى الله. فالصيام من أعظم ما يمكن المؤمن من نيل تقوى الله، والتي هي المقصود الأعظم، لأنه لن يدخل أحد الجنة إلا بتقوى الله، ولن ينجو أحد من النار إلا بتقوى الله. ولسنا الآن في بيان ثمرات التقوى وفضائل التقوى، لكن حينما يقول ربنا لعلكم تتقون، أي من أجل أن تتقون، من أجل أن تتقوا الله، لأن تقوى الله أساس كل خير ومنبع كل فضيلة. ألم يقل الله سبحانه وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب؟ ألم يقل الله سبحانه وتعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا؟ تتيسر أمورك بتقوى الله. يجعل الله لك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا بتقوى الله، ويرزقك الله من حيث لا تحتسب. ألم يقل الله سبحانه وتعالى: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون؟ إذا كان عندك التقوى فإن معية الله الخاصة معك. إن الله مع المتقين، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ألم يجعل الله عز وجل التقوى سبب للنجاة وسبب لتثبيت الأقدام على الصراط؟ ألم يقل الله عز وجل: ثم ننجي الذين اتقوا
ونذر الظالمين فيها جثيا. ويقول الله عز وجل: وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. فالتقوى هي وصية الله للأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياهم ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياهم أن اتقوا الله. ولقد وصينا من قبل وإياكم. نعم، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم، يعني ووصيناكم كما أوصيناهم أن اتقوا الله. وقال الله تعالى: اتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله. فالشاهد أن الله عز وجل إنما فرض علينا الصيام وكتبه علينا لننال به تقوى الله، لأن الصوم جنة أي وقاية. وشرع الله الصلاة أيضا لننال تقوى الله. ألم يقل ربنا عز وجل: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. وقال عليه الصلاة والسلام وقال الله تعالى: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وقال عليه الصلاة والسلام: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إسباغ الوضوء على المكاره وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة فذلكم الرباط. ألم يجعل الله عز وجل الحج سببا لنيل تقوى الله وتكفير الذنوب؟ بلى. قال الله تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. قال صلى الله عليه وسلم: من حج ولم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. وقال: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. ألم يجعل الله عز وجل فريضة الزكاة سبب لتزكية النفوس وتطهير القلوب؟ بلى. قال الله تعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وقال تعالى: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. إذن كل العبادات شرعها الله بدءا بقول لا إله إلا الله، لأنه جاء في تفسير الذين لا يؤتون الزكاة قال: لا يشهدون أن لا إله إلا الله، لأن أعظم تزكية للنفس أن توحد الله عز وجل وأن لا تشرك به شيئا، وأن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. بدءا بلا إله إلا الله محمد رسول الله، وانتهاء بحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. فكل العبادات التي شرعها الله إنما شرعها من أجل تهذيب النفوس وتطهير القلوب ومن أجل أن نيل تقوى الله سبحانه وتعالى. فهنا يقول عليه الصلاة والسلام في الحديث: إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرئ صائم. يعني إن صيامي يمنعني أن أجهل مع الجاهلين وأن أسفه مع السفهاء وأن أفسد صيامي بأفعالي التي تخالف شرع الله تعالى. ويقول عليه الصلاة والسلام: من لم يدع قول الزور
والعمل به، يعني في رمضان وأثناء الصيام، فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. كأن الله عز وجل يقول، وهذا يعني كأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الذي لا يتخلق بأخلاق الصائمين حقا وصدقا الله غني عن صيامه. ولهذا جاء في الحديث: رب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش، ورب قائم حظه من قيامه التعب والنصب. ماذا ادخر الله لنا في شهر رمضان؟ خيرات وبركات ونفحات لا تعد ولا تحصى. وحسبنا قول ربنا في الحديث القدسي، والحديث القدسي هو الذي على الصحيح لفظ معناه من عند الله ولفظه من عند الرسول صلى الله عليه وسلم، ويقال له الحديث الإلهي أو الحديث الرباني، ينسبه النبي صلى الله عليه وسلم إلى ربه. يقول الله تعالى: كل عمل ابن آدم له الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله تعالى: إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. لي، أن الصيام سر بينك وبين الله. إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به، يدع طعامه وشرابه وشهوته من أجلي، يعني ابتغاء وجهي. للصائم فرحتان يفرحهما: فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه، لأنه يجد جزاء صيامه وقيامه. ولخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. الخلوف هو ما يخلف المعدة الخاوية الناتجة عن صيام من روائح كريهة. هذه الرائحة الكريهة تخرج من المعدة بسبب خلوها من الطعام. هذا الرائحة الكريهة عند الله أطيب من رائحة المسك. لكن ليس معنى ذلك أنك تمتنع عن استعمال السواك، لأن هذه الرائحة الكريهة ليست مقصودة لذاتها، فيجوز استعمال السواك في أول النهار وفي وسط النهار وفي آخر النهار. وفيه رد على بعض المذاهب الذين كرهوا استعمال السواك بعد الزوال. نعم. Kemudian beliau hafizahullah ta'ala menjelaskan, Allah Azza wa Jalla mengkhususkan umat Islam, umat yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla, sebaik-baik umat yang Allah Azza wa Jalla keluarkan bagi manusia ini. Allah khususkan dia, Allah istimewakan dia dengan keistimewaan yang tidak dimiliki oleh seluruh umat yang lainnya, yang mana umur mereka sangat sedikit dan pendek, namun amalan mereka penuh dengan kebaikan dan keberkahan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang artinya, umur umatku antara 60 sampai 70 dan sedikit sekali yang melewati 70 tersebut. Tetapi dengan datangnya hari atau dengan datangnya bulan Ramadan dan nanti pada hari kiamat, dan dengan datangnya bulan Ramadan, Allah Azza wa Jalla melipat gandakan amal umat ini, sehingga nanti pada hari kiamat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan datang membawa kebaikan dan pahala seperti gunung dengan timbangan yang berat-berat. Maka Allah Azza wa Jalla memberikan keberkahan bagi umat ini. Allah jadikan dan Allah berikan mereka musim-musim, waktu-waktu dan tempat-tempat yang mulia. Di antara tempat-tempat yang mulia seperti Makkah Al-Mukarramah, Baitullahil Haram, kemudian Al-Madinah, yaitu Masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian Al-Masjidil Aqsa, yang mana 3 masjid ini kita boleh mempersiapkan bekal kendaraan untuk mendatanginya dengan tujuan ibadah kepada Allah tabaraka wa taala.
Kemudian Allah Azza wa Jalla juga melipat gandakan amal ibadah di 3 masjid ini, khususnya adalah salat. Dan yang kedua, Allah Azza wa Jalla memberikan kemuliaan bagi umat ini dengan zaman dan masa-masa yang mulia. Di antaranya adalah malam Qadar. Kemudian bulan Ramadan. Kemudian 10 terakhir di bulan Ramadan. Kemudian 10 pertama Dzulhijjah. Kemudian bulan Muharram. Kemudian hari Arafah. Berpuasa bagi orang-orang yang tidak berhaji. Kemudian berwukuf bagi orang yang berhaji. Demikian juga pada malam nisfu Sya'ban. Kemudian juga pada hari Senin, hari Kamis. Kemudian juga hari Jumat. Kemudian juga 6 hari di bulan Syawal. Kemudian juga 3 hari setiap bulannya Ayyamul Bid, tanggal 13, 14, 15. Allah Azza wa Jalla melipat gandakan amal kebaikan. Kemudian mengampuni dosa-dosa di bulan ini dan menutup kesalahan-kesalahan. Kemudian juga zaman yang mulia adalah sepertiga terakhir malam. Di sana saat Allah Rabbul Alamin turun ke langit dunia, lalu Allah Tabaraka wa Ta'ala berfirman, akulah raja, akulah sang raja, siapa yang meminta aku berikan, siapa yang minta ampun akan aku ampuni. Di malam Ramadan adanya malam Qadar, sama dengan 1000 bulan. Siapa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan taufik di dalamnya untuk beribadah, maka sungguh besar keberkahan yang didapatkan di dalamnya, seperti dia beribadah 80 tahun 4 bulan atau 84 tahun. Inilah kemuliaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan taufik seorang beribadah di dalamnya, ibadah yang sesuai dengan petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dia mendapatkan keutamaan yang sangat besar tadi. Bukan seperti apa yang diucapkan oleh sebagian orang, pelaku-pelaku bid'ah menghidupkannya dengan berbagai macam bentuk maksiat, atau berhura-hura, makan-makan, kemudian bergadang sampai subuh sehingga subuhnya kelewatan. Tetapi malam Qadar itu dihidupkan dengan zikrullah Azza wa Jalla, membaca Al-Quran, salat malam. Maka malam yang penuh dengan kemuliaan dan keberkahan ini sama dengan sekian tahun yang begitu panjang. Umur umat ini amat pendek, namun amal mereka sangat banyak, mampu mengalahkan umat-umat sebelumnya. Padahal umat-umat sebelumnya Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan mereka umur yang sangat panjang. Kita ambil saja contoh Nabi Allah Nuh alaihi salatu wassalam. Dia berdakwah pada umatnya 1000 kurang 50 tahun, yaitu 950 tahun, mengajak kepada tauhidullah Azza wa Jalla. Umat Nabi Muhammad betul tidak diberikan umur yang panjang, tetapi mampu mengalahkan umat-umat yang telah lewat. Dengan apa? Dengan diberkahi amal ibadah mereka oleh Allah Tabaraka wa Ta'ala. Oleh karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menjelaskan dalam sabdanya yang artinya, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala memiliki hari-hari yang di dalam hari-hari tersebut, dalam setahun itu pemberian yang istimewa. Maka manfaatkanlah pemberian yang istimewa tersebut. Inilah yang kita nanti, yang kita rindukan, yaitu bulan Ramadan ini. Oleh karena itu telah disebutkan dalam sebuah doa, ini disandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, berkahilah kami pada bulan Rajab dan sampaikanlah kami pada bulan Ramadan. Maka apabila seorang bisa sampai umurnya di bulan Ramadan, ini adalah kenikmatan yang sangat besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adakah di antara kita yang bisa mengetahui bahwasanya kita bisa hidup sampai Ramadan?
Tidak ada, kita sekarang ini masih berada di bulan Sya'ban. Maka oleh karena itu kita meminta dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala menyampaikan kita bulan Ramadan. Kita semua berdoa kepada Allah Tabaraka wa taala. Oleh karena itu telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan kita berdoa kepada Allah sehingga kita bisa menyaksikan bulan Ramadan dan kita bisa berpuasa. Allah katakan, "Faman syahida minkumus syahra falyasum." Barang siapa yang hadir menyaksikan tibanya bulan Ramadan, maka hendaklah dia berpuasa. Kemudian juga Nabi SAW bersabda, yang artinya puasalah kalian dengan melihat bulan, dan berhari raya atau berbukalah dengan melihat bulan. Apabila terhalang kalian untuk melihat bulan, maka sempurnakanlah 30 hari. Kenapa kita disyariatkan Allah Subhanahu wa taala berpuasa? Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskannya di dalam Al-Qur'an, yang artinya, wahai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan atas kalian berpuasa sebagaimana telah diwajibkan atas orang-orang sebelum kalian, agar kalian bertakwa kepada Allah Tabaraka wa taala. Allah Azza wa Jalla wajibkan bagi kita untuk berpuasa. Untuk apa? Untuk kita meraih ketakwaan kepadanya. Maka puasa adalah sebab yang terbesar untuk kita bisa meraih ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab ketahuilah bahwasanya seorang tidak mungkin akan bisa masuk ke dalam jannah Allah, tidak bisa masuk ke dalam surga melainkan dengan takwa Allah Subhanahu wa taala. Kita bukan berbicara tentang bagaimana faedah dan keutamaan-keutamaan takwa. Tetapi apa? Di sini kita melihat bahwasanya Allah Azza wa Jalla sebutkan apa sebab kita diperintahkan untuk berpuasa, la'allakum tattaqun, agar kalian bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana ketakwaan dia adalah dasar untuk segala kebaikan. Bukankah Allah Tabaraka wa taala telah mengatakan dalam firman yang artinya, barang siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan berikan baginya jalan keluar, dan Allah Subhanahu wa taala akan karuniai di rezeki dari arah yang dia tidak sangka-sangka. Bukankah pula Allah Tabaraka wa taala sudah mengatakan yang artinya, barang siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan jadikan segala urusannya mudah dan gampang. Maka apa? Dengan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, yang sulit menjadi mudah dan yang sempit akan menjadi lapang. Bukankah Allah Subhanahu wa taala juga mengatakan, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala bersama orang-orang yang bertakwa. Maka apabila seorang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah bersamanya, dan Allah Subhanahu wa taala akan membelanya dan membantunya. Kemudian juga Allah Subhanahu wa taala jadikan takwa Allah, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala adalah sebab keselamatan dan sebab ketegaran dan kekokohan orang ketika melewati as-sirat. Yang Allah Tabaraka wa taala sebutkan dalam firman-Nya, yang artinya kemudian kami selamatkan, kemudian Allah Subhanahu wa taala selamatkan orang-orang yang bertakwa dan dibiarkan orang-orang yang zalim, orang-orang yang kafir di dalam api neraka. Kemudian takwa Allah Azza wa Jalla merupakan wasiat Allah Subhanahu wa taala terhadap orang-orang terdahulu dan sampai akhir zaman. Sebagaimana dalam firman yang artinya, sungguh kami telah wasiatkan orang-orang yang telah diberikan Alkitab sebelum kalian dan kalian agar bertakwa kepada Allah Tabaraka wa taala. Kemudian juga Allah Subhanahu wa taala katakan yang artinya, bertakwalah kalian kepada Allah dan perbaikilah di antara sesama kalian. Allah Azza wa Jalla wajibkan kepada kita puasa. Untuk apa? Untuk kita bisa meraih ketakwaan kepada Allah. Karena dengan takwa kepada Allah Azza wa Jalla, Allah hindari kita dari segala-galanya. Allah jadikan puasa itu adalah junnah, perisai, penjaga, benteng. Kemudian juga sholat untuk meraih ketakwaan kepada Allah Azza wa Jalla. Bukankah Allah telah mengatakan dalam firman-Nya, yang artinya telah beruntung orang-orang beriman yang mana mereka khusyuk di dalam salatnya. Kemudian juga Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam firman-Nya yang artinya sesungguhnya salat mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Kemudian juga Nabi SAW bersabda yang artinya, maukah aku tunjuki kepada kalian yang mengangkat derajat seseorang dan menghapus dosa seseorang. Lalu Nabi SAW katakan, menyempurnakan wudhu ketika dingin, susah, kemudian memperbanyak langkah ke masjid, itulah dia ribat, berjaga-jaga
di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian, bukankah Allah Subhanahu wa taala juga telah menjadikan ibadah haji untuk meraih ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala? Yang amanah Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam firman-Nya, Allah Subhanahu wa taala, yang artinya Allah Subhanahu wa taala telah mewajibkan bagi manusia ini untuk mendatangi Baitullahil Haram. Allah Subhanahu wa taala jadikan haji ini juga untuk mengampuni dosa-dosa. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang artinya barang siapa yang berhaji lalu dia tidak berkata keji, kemudian tidak berbuat kefasikan, maka dia akan kembali ke rumahnya sebagaimana bayi yang baru dilahirkan oleh ibunya. Kemudian juga Nabi SAW bersabda yang artinya haji yang mabrur tidak ada balasan baginya kecuali jannah, kecuali surga. Bukankah Allah Subhanahu wa taala juga telah mensyariatkan zakat sebagai pembersih jiwa seseorang? Yang Allah Subhanahu wa taala katakan yang artinya telah beruntung orang-orang mensucikan jiwanya. Lalu Allah Azza wa Jalla sebutkan dalam ayat yang lain, ambil dari sebagian harta mereka untuk mensucikan mereka dan doakan mereka. Maka seluruh ibadah yang disyariatkan oleh Allah Tabaraka wa Ta'ala, mulai dari tauhidullah Azza wa Jalla berujung kepada haji, Allah Subhanahu wa Ta'ala syariatkan untuk mendidik jiwa kita, membimbing hati kita untuk meraih ketakwaan kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala. Di sini Nabi alaihi salatu wassalam telah menyebutkan tentang puasa ini, yang artinya apabila hari seseorang berpuasa, dia tidak berkata keji atau kata-kata yang membawa kepada jima'. Kemudian dia tidak berbuat usil, tidak berbuat hal-hal yang sia-sia, sehingga sekiranya ada orang yang mencaci makinya atau ada yang ingin membunuhnya, maka dia katakan, aku ini sedang berpuasa. Maka dengan puasa akan menjadi tameng, akan menjadi penjaga bagi dirinya untuk tidak berbuat hal-hal yang usil, yang mengakibatkan puasanya rusak. Kemudian juga telah disebutkan oleh Nabi SAW dalam hadis yang lain, yang artinya barang siapa yang tidak meninggalkan perkataan dusta dan berbuat dusta. Kemudian Nabi SAW katakan, falaisa lillahi hajah, Allah Azza wa Jalla tidak membutuhkan dia meninggalkan makan dan minumnya. Di sini Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah menyebutkan bahwasanya siapa yang berpuasa lalu tidak berakhlak dengan akhlaknya orang yang berpuasa, maka sungguh puasanya itu tidak mendapat dan tidak menuai ganjaran sama sekali dari Allah Tabaraka wa Ta'ala. Oleh karena itu Nabi alaihi salatu wasallam telah menjelaskan dalam hadis yang lain, yang artinya betapa banyak orang berpuasa yang ia mendapatkan dari puasanya hanya rasa haus dan rasa lapar. Akibatnya hanya kerugian, lelah dan capek. Sebagaimana telah disebutkan dalam hadits qudsi yang kita kenal. Dikatakan hadits qudsi adalah lafadznya dari Nabi SAW. Maknanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala menurut penjelasan sebagian para ulama kita, sehingga juga dikenal hadits qudsi adalah hadits rabbani atau hadits ilahi. Dikatakan oleh Nabi SAW, Allah Azza wa Jalla berfirman, yang artinya seluruh amal anak Adam miliknya dan baginya. Satu kebaikan Allah Azza wa Jalla lipat gandakan dia menjadi 10 sampai 700, kecuali puasa. Karena sesungguhnya puasa itulah milikku dan aku yang memberinya ganjaran. Kemudian dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang berpuasa tidak meninggalkan makan dan minumnya, atau barang siapa yang berpuasa dia meninggalkan makan dan minumnya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian orang yang berpuasa mendapatkan dua kebahagiaan dan kesenangan. Dia bahagia ketika berbuka dan bahagia ketika bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan membawa ganjaran pahala yang besar dari puasanya. Lalu Nabi SAW mengatakan bau mulut orang berpuasa lebih wangi di sisi Allah Azza wa Jalla dari wanginya kasturi.
Yang dikatakan khulub adalah bau yang timbul dari perut yang kosong sehingga keluar dari mulut seseorang. Maka dengan demikian tidak boleh seorang terhalang untuk bersiwak ketika berpuasa. Karena siwak itu tidak akan mampu menghilangkan bau tersebut. Karena bau muncul bukan dari giginya, tetapi bau itu muncul karena perut yang kosong. Makanan yang telah masuk beberapa waktu lalu mengeluarkan uap, itulah yang dikatakan khulub. Oleh karena itu hadis ini juga atau di sini juga sebagai bantahan terhadap sebagian mazhab yang tidak membolehkan untuk bersiwak ketika telah tiba siang hari. Silahkan bersiwak kapanpun, pagi, siang maupun sore. كتب الله الصيام على كل الأمم ويؤكد ذلك قوله تعالى كما كتب على الذين من قبلكم فكل الأمم قبل أمة الإسلام كتب الله عليها الصيام لأن فيه تهذيب لنفوسها وفيه تقويم لاعوجاجها. لكن أمة الإسلام خصها الله كما قلنا بشهر رمضان، وخصها أيضا بأحكام خاصة في الصيام، ومن ذلك تبييت النية من الليل، ومن ذلك أكلة السحر. قال عليه الصلاة والسلام فصل أي فرق بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر. أهل الكتاب لا يتسحرون وأهل الإسلام يتسحرون، ولهذا قال عليه الصلاة والسلام تسحروا فإن في السحور بركة. وقال عليه الصلاة والسلام تسحروا ولو على جرعة ماء فإنه طهور. وقال عليه الصلاة والسلام وقد أكد صلى الله عليه وسلم على السحور فقال هلموا إلى الغداء المبارك. وقوله فإن في السحور بركة هذه لا يدركها إلا المتسحرين، حيث يدركون صلاة الفجر مع الجماعة، وحيث يشهدون نزول الرب جل جلاله إلى السماء الدنيا فيدعون الله فيستجاب لهم، وحيث يدركون السحور المبارك فيستعينون به على صيامهم ويقودهم إلى نشاطهم في يومهم. بينما الذين لا يتسحرون لا يدركون صلاة الفجر في الغالب ولا يدركون هذا الطعام المبارك الذي يستعينون به على طاعة الله، ويبول الشيطان في آذانهم، لأنه ذكر عند النبي صلى الله عليه وسلم رجلا نام حتى أصبح، يعني حتى أذن عليه الفجر، لم يقم لليل قيام الليل، فقال عليه الصلاة والسلام ذاك رجل بال الشيطان في أذنه أو قال أذنيه، بال بول حقيقي. ذكر ابن علان الصديقي شارح رياض الصالحين قال استيقظ أحد الصالحين بعد أذان الفجر فوجد بللا في أذنيه، فوضع إصبعه في أذنه وجد بللا فشمه فوجد رائحة البول، ثم قال والله إن بوله لثقيل. فما ظنك بإنسان يبول الشيطان في أذنيه؟ كيف يكون يومه وكيف يكون حاله؟ والرسول صلى الله عليه وسلم يقول يعقد الشيطان على قافية أحدكم إذا هو نام 3 عقد، يضرب على كل عقدة
يقول لهذا النائم: عليك ليل طويل فارقد. كيف تنفك هذه العقد؟ قال عليه الصلاة والسلام: فإن استيقظ فذكر الله انحلت عقدة، فإن توضأ انحلت عقدة أخرى، فإن صلى انحلت عقده كلها، وإلا أصبح خبيث النفس كسلان. فلا نتهاون بالسنن، لأن من تهاون بالسنن تهاون بالفرائض، لأن من تهاون بالسنن تهاون بالفرائض، ومن تهاون بالآداب تهاون بالسنن. فحينما يقول النبي صلى الله عليه وسلم: عجلوا الفطور وأخروا السحور، وفي حديث: لا يزال الدين ظاهرا ما عجلت أمة الفطور، وأمرنا بمخالفة اليهود أهل الكتاب، وأمرنا صلى الله عليه وسلم بتعجيل الفطور. فكان صلى الله عليه وسلم يراقب الشمس، فإذا نزل قرص الشمس أمر رجلا يصعد فوق على سطح البيت يراقب الشمس، يقول له: انزل اجدح لنا. ايش اجدح لنا؟ كانوا يدقون السويق، وهو القمح المحمص، البر المحمص، يدقونه ويضعون عليه السكر ويجعلونه في الماء ويشربونه، وهو من المفرحات ومن المرطبات، وهو الذي يناسب الصائم قبل إفطاره، فضلا عن تناول الرطب، فإن لم يجد الرطب فعلى تمر، فإن لم يجد التمر حسوات من ماء. فهذه السنن يعلمنا النبي صلى الله عليه وسلم إياها لنعمل بها، ولنتميز عن أهل الكتاب الذين غضب الله عليهم وأضلهم الله. فينبغي أن نحافظ على هذه السنن، لأن فيه بقاء أمة الإسلام قوية ظاهرة. وينبغي أيضا أن نحافظ على أخلاق الصائم، أخلاق الصيام في رمضان، ونعلم أن المقصود الأعظم من الصيام ليس الجوع والعطش والامتناع عن الشهوات، المقصود الأعظم تهذيب النفوس وتطهير القلوب ونيل تقوى الله سبحانه وتعالى. ولهذا نتذكر وإياكم قول النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. إن الله غني عن صيام ذاك الصائم الذي تسوء أخلاقه في أيام رمضان. إن الله غني عن صيام ذاك الصائم الذي لا يتخلق بأخلاق سيد الصائمين محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم، الذي كان خلقه القرآن، فترجم القرآن ترجمة واقعية حية في دنيا الناس، حمل هذا القرآن ومشى فيه بين الناس، ولذلك دخل الناس في دين الله أفواجا. ولنتذكر أيضا قول النبي صلى الله عليه وسلم في هذا المقام: إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث. رفث هو الكلام المتعلق بالنساء وبعورات النساء، يتنزه عنه الصائم. فليس بذاك الصائم الذي يقضي نهاره من محطة إلى أخرى، وربما دخل على مواقع إباحية عياذا بالله ويحسب أنه صائم. وليس ذاك الصائم بالذي يباشر النساء أو
يستمني ويداعب نفسه حتى يثير شهوته فيفسد صيامه على قول الجمهور. الصائم هو ذاك الذي لا يضيع وقته وإنما يشغل وقته في ذكر الله وفي تلاوة القرآن ويسابق أقرانه في ذلك. وقد كان السلف رضي الله عنهم في رمضان شغلهم الشاغل قراءة القرآن وإطعام الطعام، تلاوة القرآن وإطعام الطعام. فكان بعضهم يقرأ القرآن في يوم مرة، وثبت عن الشافعي أنه كان يقرأ القرآن مرتين في اليوم، يختم القرآن مرتين، لا يشتغل بشيء، حتى أنه رحمه الله كان يترك الفقه والحديث، وهذا عن كثير من السلف، ويقرؤون القرآن ويشتغلون بالقرآن ويقولون شهر رمضان شهر القرآن. وبعضهم كان يعني يقضي أكثر وقته في المسجد حتى لا يقع في غيبة الناس، في غيبة المسلمين. أما تكثيف المسلسلات والبرامج والتمثيليات ولعب الورق مشان تضييع الوقت زعموا، أو النوم في النهار والسهر في الليل إلى الفجر، فكل هذا ليس من مقاصد الصيام وليس من أخلاق الصائمين. فاحذر أن تكون ممن قال فيهم الرسول صلى الله عليه وسلم: كم من صائم حظه من صيامه الجوع والعطش، وكم من قائم حظه من قيامه التعب والنصب. وتذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أعظم الناس جهادا في رمضان. النبي صلى الله عليه وسلم كان صلى الله عليه وسلم أعظم الناس جهادا في رمضان. فكان صلى الله عليه وسلم يتلو كتاب الله ويصوم نهاره ويقوم ليله، حتى أنه صلى الله عليه وسلم كان يقوم من الليل حتى تتفطر قدماه، فتقول له عائشة: يا رسول الله حسبك، يعني خفف على نفسك كثرة القيام وطول القيام، قد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر يا رسول الله، فعلام هذا القيام الطويل؟ فيقول عليه الصلاة والسلام: أفلا أكون عبدا شكورا. كان لا يزيد على 11 ركعة في رمضان ولا في غير رمضان. قال: لكن لا تسأل عن حسنهن وطولهن. كان صلى الله عليه وسلم يقرأ في الركعة الواحدة أكثر من 200 آية. وصلى يوما صلى الله عليه وسلم ومعه ابن مسعود، ائتم به ابن مسعود، فبدأ يقرأ سورة البقرة، فقال يركع عند 100. ابن مسعود يقول، وابن مسعود صحابي ضعيف لم يحمل اللحم مثلنا، ضعيف ونحيف ونشيط، وكانت سيقانه دقيقة. قال يركع عند 100، ظن أن النبي صلى الله عليه وسلم يركع عند 100 من سورة البقرة. قال فظل يقرأ حتى ختمها، فقلت يركع عند نهايتها. قال فافتتح آل عمران. كل مرة يظن ابن مسعود أنه يركع ولكنه يواصل. قال ثم شرع في النساء حتى ختمها. قال فكدت أن أهم بأمر سوء. قيل وما هو؟ قال أن أجلس وأدع النبي صلى الله عليه وسلم قائم، مع أنه هذا رخصة، جائز للإنسان إذا تعب في النافلة أن يجلس، وكان الصحابة يعتمدون على العصي من طول القيام. نحن صلاتنا اليوم للأسف صارت لعبا ولهوا. عندنا أئمة في بلادنا والنجم إذا هوى الله أكبر، هذه ركعة.
والضحى والليل إذا سجى الله أكبر، ما ودعك ربك وما قلى الله أكبر ركعة ثانية. وهكذا في الضحى، وربما في الأعلى يكون قد انتهى من الصلاة، وبعدين السلام عليكم ورحمة الله، ويحسب أنه أنه صلى القيام. حتى من النكت التي تقال في هذا أن إماما قرأ مدهامتان الله أكبر، يعني ما فعل إلا أنه قرأ آية كلمة، لكن لأنه مدها مدا لازما 6 حركات، فقيل له هل جعلتها مدهامة واحدة يا شيخ؟ يعني يريدون مدهامة واحدة مش مدهامتان، حتى يقلل من المد، لأنهم مستعجلين، لأنهم وراءهم مسلسلات، وراءهم برامج، وراءهم مباراة قدم، يريدوا أن يتابعوا المسلسلات الرمضانية. فاحذروا هذه المسلسلات الرمضانية، واحذروا أن تضيعوا أوقاتكم على شاشات التلفاز وعلى الانترنت وعلى القنوات الفضائية. اشتغلوا بكتاب ربكم، بذكر ربكم، بقيام ليلكم، اشتغلوا بدروس العلم، بصلة الأرحام، بالمكوث في المسجد بعد صلاة الفجر، بأداء العمرة إن استطعتم. هذه الأعمال التي تتأكد للصائم في رمضان. فشهر رمضان ليس شهر شهوات، شهر رمضان شهر كبح الشهوات، كبح الشهوات، تقليل من الشهوات. لهذا بعض الناس يفهم أن رمضان تجميع لصنوف الأطعمة وتخزين لها في الثلاجات والبرادات، وشهر رمضان تنويع للحلوى والأطعمة، حتى أنه يعني عند مائدة الإفطار يريد أن يأكل الدنيا كلها، وبوده لو يلتهم كل المائدة، ثم تجد يتثاقل عن الصلاة. فإذا أدركته العشاء والتراويح تجده يتثاءب ويتجشأ، ولهذا يقول أطال الإمام اليوم أو خفف الإمام أو كذا. وهذا ليس شأن السلف الصالح، بل كانوا يقللون الطعام. ولو نظرنا إلى أطعمة النبي صلى الله عليه وسلم في رمضان لوجدناها بسيطة جدا: تمر، لبن، ماء، سويق، ثريد، أشياء خفيفة. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يعني ما يعرف عنه أنه كان يعطل صلاة المغرب في المسجد من أجل طعام الإفطار. في مساجد، هناك مساجد تعطل فيها صلاة المغرب طوال شهر رمضان، لأن الناس في بيوتهم يشتغلون في طعام إفطارهم. شهر رمضان عند السلف شهر جد واجتهاد وتلاوة للقرآن، وشهر جهاد. غزوة بدر متى كانت؟ في رمضان. فتح مكة متى كان؟ في رمضان. في 9 رمضانات غزا النبي صلى الله عليه وسلم 7 غزوات، وأحرق مسجد الضرار، واستقبل الوفود، وبنى بحفصة، وهدم أكبر أصنام العرب في شهر رمضان. شهر رمضان شهر الانتصارات والفتوحات، ليس شهر النوم والكسل والجبن والخور والتخلف عن الواجبات. احذر أن يكون يوم صومك ويوم فطرك سواء، احذر. فقد سئل أحد السلف عن ذلك فقال: بئس الرجل الذي لا يعرف ربه إلا في رمضان. لأن بعض الناس يقبلون على الله في رمضان ثم يتراجعون بعد رمضان فيرجعون إلى ما كانوا عليه. كان السلف يدعون ربهم 6 أشهر
أن يبلغهم رمضان، فإذا بلغهم رمضان دعوا الله 6 أشهر أن يتقبل منهم رمضان. ومن علامة قبول الطاعة أن يوفقك الله للطاعة بعدها. فمن تقبله الله في رمضان تقبله الله في سائر العام. وعلامة أن يوفقك الله في سائر العام للاستقامة على دينه وطاعته أن الله تقبلك في رمضان. فرمضان مدرسة تربوية أخلاقية، مدرسة نتربى فيها على الطاعة والاستقامة. ولهذا ربنا قال: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. وشهر رمضان هو شهر التقوى. وبعض الناس عياذا بالله ينتكسون بعد رمضان. بعض الناس عباد اسمهم عباد رمضان، يقبلون في رمضان وما شاء الله تجدهم في الصفوف الأولى، بعد رمضان يعودون. لماذا؟ لأنهم كانوا مع الشيطان قبل رمضان، ولما أطلق الشيطان من عقاله ومن قيوده عادوا إليه بالأحضان، وكأنهم على موعد مع الشيطان. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم أخبرنا أن الشياطين تصفد في رمضان، يعني تغل وتربط بالأغلال. فإذا انتهى رمضان انطلق الشياطين للإفساد البلاد والعباد. فمن وفقه الله للهداية والاستقامة بقي بعيدا عن الانحراف وبعيدا عن المعاصي. ومن لم يجاهد نفسه ولم يخلص في عمله يعود كما كان، فلا تراه إلا بعد عام في رمضان القابل. وهكذا دواليك، نسأل الله العافية. اللهم نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا أن تبلغنا رمضان، وأن تبارك لنا فيه، وأن تعيننا على الصيام والقيام، وأن تعتق رقابنا من النار، وأن تنصر أمة الإسلام، وأن تمكن لها في الأرض، وأن ترينا في أعداء الإسلام عجائب قدرتك. أنت ولي ذلك والقادر عليه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وسلم. Kemudian beliau hafizahullahu ta'ala melanjutkan poin terakhir dari pembahasan beliau. Allah Azza wa Jalla telah mewajibkan puasa atas setiap umat. Hal itu dikuatkan sebagaimana disebutkan dalam ayat Al-Quran, kama kutiba 'alal ladzina min qablikum, sebagaimana telah diwajibkan atas orang-orang sebelum kalian. Seluruh umat sebelum umat Islam, Allah Azza wa Jalla telah wajibkan mereka berpuasa. Karena apa? Karena puasa itu adalah membimbing dan mendidik jiwa setiap orang. Namun Allah Azza wa Jalla khususkan umat Islam dengan bulan Ramadan, dengan hukum-hukum yang khusus dan istimewa bagi mereka dalam berpuasa. Di antaranya adalah wajibnya untuk menginapkan niat sejak malam harinya. Kemudian juga Allah Azza wa Jalla, Nabi SAW perintahkan mereka untuk makan sahur. Sampai Nabi SAW mengatakan, pemisah dan pembeda antara puasa kita dengan ahlul kitab adalah makan sahur. Yang mana ahlul kitab? Mereka tidak makan sahur. Nabi SAW bersabda, makan sahurlah kalian, karena pada makan sahur itu ada keberkahan dan kebaikan. Kemudian juga Nabi SAW bersabda, makan sahurlah kalian meskipun hanya dengan seteguk air. Kemudian juga Nabi SAW bersabda, mari segera menuju makan pagi yang penuh dengan keberkahan. Keberkahan yang ada pada makan sahur tidak akan didapatkan dan tidak akan diketahui kecuali oleh orang-orang yang makan sahur saja. Yang mana di antara keberkahan makan sahur adalah, kalau dia makan sahur, dia bisa ikut sholat berjamaah di masjid, sholat subuh. Kemudian juga bagi yang makan sahur, dia bisa menyaksikan dan mengetahui turunnya Allah Tabaraka wa Ta'ala di sepertiga terakhir malam.
Kemudian juga dengan makan sahur akan membantunya untuk semangat ketika dia berpuasa. Berbeda dengan orang-orang yang tidak makan sahur. Yang mana akibatnya kalau orang tidak makan sahur, subuh akan lolos. Kemudian dia tidak dapat makan yang membantunya untuk kuat berpuasa di siang harinya. Kemudian juga orang yang tertidur dari makan sahur sehingga sholat subuhnya pun kelolosan, maka syaitan akan mengencingi telinganya atau kedua lubang telinganya. Telah disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Allan yang mensyarah kitab Riyadhus Shalihin. Telah tertidur seseorang sehingga tiba waktu subuh. Lalu dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau dibawakan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Dzaka ar-rajul bala syaitan fi udhunai." Orang tersebut telah dikencingi oleh syaitan di kedua lubang telinganya. Jadi Ibnu Allan membawakan sebuah kisah seorang tertidur sampai subuh, lalu diingat hadis tersebut dan dikatakan oleh beliau, inilah kencing yang sebenarnya, bukannya kencing fiktif. Lalu dikatakan telah bangun salah seorang soleh setelah subuh, lalu dia menemukan ada rasa basah di telinganya. Setelah itu dia memasukkan jarinya dan mencium air tersebut, ternyata benar kencingnya sangat bau, dan itulah kencingnya iblis. Maka dikatakan oleh orang ini, sungguh demi Allah kencingnya sangat berat, sangat pesing sekali. Maka bagaimana sangkaanmu tentang seseorang yang dikencingi telinganya oleh syaitan? Bagaimana keadaannya? Nabi SAW telah menjelaskan dalam sabdanya, syaitan telah meletakkan 3 ikatan di belakang kepala seseorang atau di leher seseorang, 3 ikatan. Setiap ikatan dipukul oleh syaitan sambil mengatakan, tidur, malam masih panjang bagimu. Lalu ketika seorang bangun dan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, akan terputus 1 ikatan. Kemudian setelah dia berzikir, dia berwudu, akan terputus 2 ikatan. Kemudian setelah dia berwudu, dia sholat subuh, terputus ketiga ikatan tersebut sehingga dia semangat untuk hidup dalam pagi harinya. Adapun orang-orang yang dikencingi oleh syaitan telinganya, maka apa? Dikatakan oleh Nabi SAW, dia di pagi hari akan menjadi orang yang malas dan jiwanya gundah gulana dan sengsara hatinya. Oleh karena itu jangan mengentengkan dan meremehkan sunnah Nabi SAW. Mengentengkan dan meremehkan sunnah akan membawa kepada pengentengan terhadap yang wajib. Dan juga Nabi SAW menjelaskan perbedaan dan keistimewaan puasanya umat Islam. Nabi katakan, ajjalul fitr, segeralah berbuka dan akhirkan makan sahur. Dengan kita segera berbuka, maka Allah Subhanahu wa taala akan memenangkan agama ini. Sebagaimana dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang artinya akan senantiasa agama yang akan menang terus ketika umat ini bersegera berbuka puasa dan memperlambat makan sahur. Allah Azza wa Jalla perintahkan kita untuk menyelisih ahlul kitab dalam hal berbuka, yang mana Nabi SAW ketika akan tenggelam matahari diperintahkan seseorang untuk naik ke tempat yang tinggi. Lalu setelah itu Nabi SAW katakan, turun, siapkan kami untuk berbuka. Itu roti atau syair gandum yang sudah kering, yang dibakar, atau roti yang sudah kering ditumbuk, ditambahkan dengan gula dan dengan air. Ini yang lunak dan bisa dan cepat dicerna oleh perutnya orang-orang yang berpuasa. Lebih-lebih kalau kita menggunakan rutab, kurma yang masih basah, atau menggunakan kurma yang kering dan beberapa teguk air. Inilah yang dituntun kita oleh Rasulullah SAW.
Bagaimana hasil dan manfaat yang kita raih begitu besar. Dan kita diperintah untuk menyelisih ahlul kitab. Maka jagalah petunjuk-petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian Islam dan umatnya akan tegar dan kokoh di muka bumi ini. Kemudian hendaklah kita menjaga akhlak orang-orang berpuasa. Akhlak berpuasa. Bukanlah berpuasa hanya semata-mata untuk menahan haus dan dahaga, menahan lapar. Tetapi tujuan puasa itu sendiri adalah untuk mendidik jiwa kita untuk bisa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu mari kita renungkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang artinya barang siapa yang tidak meninggalkan perkataan dusta dan berbuat dusta, maka Allah Subhanahu wa taala tidak membutuhkan ia meninggalkan makan dan minumnya. Maka orang yang buruk akhlaknya ketika berpuasa, Allah Subhanahu wa taala tidak membutuhkan puasanya. Mari kita berakhlak dengan akhlaknya Sayyidul Mursalin. Orang yang berpuasa yang terbaik itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam akhlaknya adalah Quran. Taubahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti Quran di badannya, yang dia berjalan di muka bumi ini dengan ajaran Quran. Yang dengan akhlak tersebut berbondong-bondong manusia ini masuk ke dalam Islam. Ingatlah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila hari seseorang ketika dia berpuasa, dia tidak berkata rafath. Apa itu rafath? Perkataan-perkataan yang membawa kepada jima', yang menyebut hal-hal yang porno dan semisalnya. Lebih-lebih di zaman sekarang ini dengan adanya sinetron, internet, dan yang lain-lainnya. Ketika dia berpuasa, dia melihat internet dan hal-hal yang mengumbar syahwat dan semisalnya, yang akibatnya dia lama-kelamaan akan onani, mengumbar syahwatnya sampai keluar maninya, yang mana jumhur ulama, mayoritas para ulama mengatakan dengan dia onani, mengeluarkan maninya dengan tangannya sendiri karena melihat sesuatu dan semisalnya, maka ini batal puasanya. Orang yang berpuasa tidak boleh menyanyiakan waktunya, menyanyiakan umurnya. Orang yang berpuasa hendaklah memanfaatkan umurnya untuk bisa meraih ketakwaan kepada Allah dengan membaca Al-Quran dan mencari teman-teman yang membantunya untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dahulu para salafus salih radhiyallahu anhum ajma'in, mereka sibuk dengan membaca Quran. Mereka sibuk memberi orang makan. Bahkan seorang di antara mereka menamatkan Quran sekali dalam sehari. Bahkan telah disebutkan dari Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, beliau menamatkan Quran sehari itu 2 kali. Sehingga para salafus saleh ketika Ramadan tiba, mereka berhenti membicarakan hadis, mereka berhenti membicarakan fikih. Kehidupan mereka lebih banyak di masjid. Agar apa? Mereka takut jatuh dalam ghibah dan semisalnya. Di zaman kita ini banyak hal-hal yang merusak puasa kita, di antaranya sinetron dan acara-acara senda gurau, permainan dan yang semisalnya. Bahkan apa, main kartu, domino dan semisalnya, tidur siang harinya, bergadang malam harinya. Ini bukanlah tujuan untuk berpuasa dan bukan pula akhlaknya orang-orang yang berpuasa. Waspadalah apa yang telah dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betapa banyak orang berpuasa, puasanya hanya didapatkan, atau yang didapatkan dari puasanya hanya lapar dan haus. Dan betapa banyak orang yang berdiri, yang mana tidak didapatkan dari berdirinya salat kecuali capek dan lelah saja. Ingat, Nabi alaihi salatu wassalam, beliaulah di bulan ini manusia yang paling besar jihadnya. Di bulan Ramadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjihad, kemudian membaca Al-Quran, malamnya untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, sampai-sampai ketika beliau salat malam saking lamanya sampai kakinya bengkak, sampai Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha ardhaha mengatakan, "Cukup ya Rasulullah,
Kenapa engkau memaksakan dirimu? Sungguh Allah tabaraka wa ta'ala telah mengampuni dosamu yang telah lewat dan yang akan datang. Lalu Nabi SAW menjawab dengan kearifan beliau. Beliau mengatakan, apakah tidak selayaknya aku menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah tabaraka wa ta'ala? Dan Rasulullah SAW ketika Ramadan beliau sholat tidak lebih dari 11 rakaat. Tetapi apa? Jangan pernah tanya bagaimana indahnya bacaan beliau. Dan jangan pernah tanya bagaimana panjangnya bacaan beliau. Bahkan telah disebutkan sampai para salafus saleh dalam satu rakaat itu sampai mereka membaca 200 ayat. Bahkan pernah Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu sholat di belakang Rasulullah SAW. Dibuka sholat beliau Rasulullah SAW setelah Al-Fatihah Al-Baqarah. Ibnu Mas'ud siapa? Ibnu Mas'ud kita mengetahui seorang sahabat yang badannya kecil, kurus, kerempeng, betisnya kurus, tidak seperti kita penuh dengan daging gemuk dan semisalnya. Bagaimana beliau? Beliau berangan-angan atau beliau menghayal atau beliau berkata pada diri sendiri, kayaknya Rasulullah SAW akan ruku pada ayat yang ke-100. Ternyata Nabi SAW lolos tidak 100 lagi. Beliau lagi berkata membisikin dirinya, kayaknya Rasulullah SAW akan ruku ketika habis Al-Baqarah. Ternyata tidak juga habis Al-Baqarah, masuk Rasulullah SAW ke Ali Imran. Setelah masuk Ali Imran, masuk lagi suratun Nisa. Sampai beliau mengatakan pada dirinya sendiri, ya, sungguh aku terasa ingin meninggalkan Nabi SAW, kata beliau. Aku ingin duduk, katanya. Lihat para sahabat Nabi SAW. Iman mereka. Yang mana mereka ketika sholat malam sampai mereka bersandar dengan tongkat-tongkat mereka. Namun kenyataannya di hari ini bagaimana sholat kita? Di negeri kami, ya, ada seorang imam mengatakan, ya, atau membaca dalam sholatnya setelah Al-Fatihah, wan najmi idza hawa, langsung ruku. Kemudian satu imam lagi mengatakan wadduha wal laili idza saja, langsung ruku. Rakaat berikutnya, ya, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, setelah itu lagi ruku. Subhanallah. Sudah kita menganggap begitu dia salam, dia menganggap dirinya sudah sholat malam yang begitu hebat. Ada suatu yang lucu di sini, kata beliau. Ada seorang imam, dia membaca, ya, satu kalimat, namun dia matnya sampai 6 harakat. Mudahammatan. Setelah itu langsung ruku. Makmumnya mengatakan apa? Coba jangan mudahammatan 2 mudaham, katanya 1 saja sudah cukup, katanya. Kenapa? Karena dia ingin cepat-cepat nonton pertandingan sepak bola. Ingin cepat apa? Ingin lihat sinetron. Sungguh ini adalah menyia-nyiakan waktu, menyibukkan diri dengan hal yang sia-sia yang menjauhkan kita dari Al-Quran dan mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ramadan adalah tempat untuk membaca Quran, zikrullah, salat, menyambung silaturahmi, diam di masjid. Sebegitu selesai salat subuh sampai terbitnya matahari, laksanakan umrah. Ini sangat utama ketika kita laksanakan di bulan Ramadan. Maka bulan Ramadan bukanlah bulan syahwat, tetapi bulan untuk memperkecil syahwat kita. Sebagian orang ketika dia berpuasa, dia letakkan di meja makannya seluruh macam bentuk makanan. Ada, ya, itu, ada ini. Sehingga ketika tiba waktu berbuka, seolah-olah dia ingin semuanya dunia itu masuk ke dalam perutnya. Bahkan bila perlu mungkin mejanya masuk. Lalu begitu dia sudah kenyang, dia malas untuk berangkat untuk sholat. Dan ketika sholat isya, dia sendawa, kemudian dia ngantuk dan semisalnya. Dan dia mengatakan kepada imamnya, ini imam ini terlalu panjang ayatnya. Dan ucapan-ucapan yang lainnya.
maka bukanlah termasuk perbuatannya para salafus saleh. Kalau kita melihat bagaimana mereka dalam berbuka, makanannya para salafus saleh sangat sederhana. Apa makanan mereka ketika berbuka? Makanan mereka hanya kurma, yang kering maupun yang basah, ya, dan semisalnya. Dan tidak dikenal mereka gara-gara berbuka itu tidak ada sholat maghrib di masjidnya. Sehingga ada beberapa tempat ketika tiba maghrib, masjid itu sepi dari orang-orang sholat. Kenapa? Mereka sibuk untuk berbuka di rumah mereka masing-masing. Bulan Ramadan adalah bulan kesungguhan, bulan membaca Al-Quran, bulan berjihad. Perang Badar terjadinya di bulan Ramadan, dibukanya kota Makkah terjadinya di bulan Ramadan. Bahkan dalam 9 Ramadan Nabi SAW telah melakukan 7 atau 6 peperangan. Kemudian Nabi SAW banyak momen-momen yang dilakukan, momen-momen kebaikan pada bulan Ramadan tersebut. Oleh karena itu waspadalah, janganlah hari kita berpuasa hari sama dengan hari kita berbuka. Jangan samakan hari berpuasa dengan hari berbuka. Telah ditanya salah seorang salafus saleh tentang seorang yang mengenal Tuhannya hanya di bulan Ramadan. Beliau mengatakan bi'sar rajul, sungguh dia adalah orang yang terjelek, tidak mengenal Allah kecuali hanya di bulan Ramadan. Dahulu para salafus saleh mereka berdoa 6 bulan sebelum Ramadan agar mereka bisa sampai ke bulan Ramadan. Dan setelah itu mereka berdoa 6 bulan juga agar Allah Subhanahu wa taala bisa menerima amal mereka di bulan Ramadan. Yang mana apabila Allah Azza wa Jalla menerima amal kita di bulan Ramadan, maka ini pertanda bahwasanya kebaikan-kebaikan berikutnya akan kita raih. Maka satu kebaikan akan mengiringi kebaikan berikutnya. Ramadan merupakan sekolah dan pendidikan akhlak dan ketaatan dan istiqamah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Tabaraka wa Ta'ala katakan dalam firman-Nya yang artinya berbekallah kalian, sebaik-baik perbekalan adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulan Ramadan adalah bulan takwa. Namun sebagian orang kita temukan di saat Ramadan dia sangat bersungguh-sungguh beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mereka dinamakan ahli ibadah di bulan Ramadan. Namun ketika Ramadan habis, mereka taubahnya kembali seperti semula, terjun dalam kemaksiatannya, yang mana seperti disebut oleh Nabi SAW, ketika Ramadan tiba setan-setan telah dibelenggu oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang ini seperti itulah dia, ketika Ramadan setannya dibelenggu, dia taat kepada Allah. Tetapi begitu selesai Ramadan, setannya dilepas, dia pun ikut lepas, tenggelam dalam setannya. Faliyadzubillah. Maka orang diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberikan keistiqomahan. Begitu Ramadan dia taat, selesai Ramadan pun dia terus bersungguh-sungguh dan berjihad, berjuang untuk tetap dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah dia apa yang disampaikan oleh Syekh hafizahullah taala, dan berdoa kepada Allah, dan beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala bisa menyampaikan kita di bulan Ramadan. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kekuatan untuk berpuasa di siang Ramadan dan salat di malam Ramadan, dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala memerdekakan pundak-pundak kita, leher-leher kita dari api neraka. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan kemenangan terhadap kaum muslimin dimanapun. Dan Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan kepada kita bagaimana kekuatannya pada musuh-musuhnya. Itulah dia di antara doa beliau hafizahullah taala, dan beliau mengakhiri dengan membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarganya, kerabatnya dan pengikutnya sampai hari akhir. Wassallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.